siba mai au ame ele siba vai lo ai lo famoni ya ana ya mai se o Joseph le mai malaso ya o tato panga bebua la mai ke batase wa ai pa pe lo ai samai cha ya nita ya mai se lo so ya po mai ale ko siga manu mai ya so mai ai ya samai cha ya Anamaria ya eso ya sabe lo na tau mai ai ya mai cha ya Cecilia ya lupa lupa ya Malayali ya Kevin mai cepat-cepat untuk wala ulian lei ya manaso ya sama solo mai ala mai ya masih wasil ini ya mana Kevin sama saya Cecilia ya Malaysia ya tam iya ya Cecilia so mayai ya sama saya Sawana ya Malayali ya Faso kuat kali so mai Kristona ya Malayali ya Benjamin ya so mayai Agnes ya nanti awalnya dicek ya ya dia ini tuan lei mai ngaraso mala watu malfawalo il paia le malawia ya ona tatu tutula ini lei mai mala kafi ya leo le mai ya patu apa ya male patu tambi ya tutula ini ame mole ya sawia sitai ada mole paia male lai le paso fa por lei sube a cosa se Anamaria a perder Anamaria
Le sili le mea faia, le faia oia. Le sili foi o mea, ile faipu o mea. Le atuae, o leo le pule mamana. O leo le mamalu malisisi esi. Ora tua le fofoanga, ua e faia me sisili, ua mafu ai le aso le lei balantana goe. Awa le ya te matou. Awa le ya te matou le tuae, ai atu inatu le biinga, malmamalu lo swapa. Awa lo fina malo, ua fatau wina ai le so, ili fa moe o la flamana. O monge ina fatalaina. Ele ai se me sili na ilo le nei. Ina ua o whalongo ua sara mali la whanau lo kumuni. Ai manatu le maengo yasu. O le atauto ia pa ia, o malai kia whaunei. O le malai o le tanga tika Samoa. O le malai o Sao Tonga. A o le malai po ia to ai malai o le tumu le. Ya fua mai lo neone le utopia, se ia pa ia o neone sina, i si ufanua tulou lava. O te pa tulou atu le pa ia mawalunga i le balaulia. Leo a poto le nei aso e ala e wha moe. O le whanau ia le sunga ia Joseph, ma si ana manamea wha pempele ia Anamaria. Ia po la fionga fo ia Tupua, ia matamaitai ia Samarau. Pātula watu i pa ia mawalunga. Langa i whaina kāla lau sālea. Lofu ai tua inga sālebi. O awana tofu ia le tua. Tau te tofu le tai roto. Tau te asu le tai pau. Aisea, ia ola a nganga mole malo le tua. E whātulofu ai pa ia whanmaro. E sumai o le. Tama toi tau whanua. E a ole fionga le ni whekule. O le pa ia mawanunga ne a wapa le mene Samoa. Ai a veia le nene manoa taua. Maloko whātaua. E a vea ai se leo a se a ao whawhaiwa. O le sunga le toine a lopitai ma le whalitua i asilia. Whapere sunga i a tenata mau ma le whalitua. Ma tau te whapere tuai. Susumaya. Awhio maya. Maliu maya ma tala mai ao. Ua maungalunga ma mautawe e le so. Ono le paia o le atua. O lo a fia le mele nei. Toi tupa tasi au ao. Ama se pati e milia ai le tua. Ai o se whawhenua i lama leo paia i aina na ua. Na fio mai o tamato e tau whanua. Ma mapua tu i ana. Sumayalo i male toa. Ma whaleono le atiranga. Ala tai ta punu ya mali mamalo i fartonu. Mali mai la futalenga la pa. O ora tamato fo le mali to. Aya fio fasina ya lesu wao. Mali mapua tu lao oe ya lo. Su mai salu o fomo li mayama. Mali mai oe fale ao mali na talua. Sa fale le tawa. E a foi na ufabe ifu. A fio mai a inga maamali. Ala tale mai o lua matua o inga. Maliu mai le nofu a pale atua. O tangata o le tui atua. O le a ai o le tupu o fontini. Pai kiki aku lalu mako safo lau langa. Suso o kwasi o mako muu mai. E leva ai a lole au. O mapolo lea i kai kai kandi.
Le afia mai ainga ya foa ma matua o pao. Maliu mai o rua patua o ti matangata. Susu mai o totoona ma mai na lepa. Susu mai funufi ma sao fainga. O pa ia na o ainga malua. Ai manatu faina ni aso. O pa ia na masara ma faina o Samoa. Ele popo, ele lilo se fa matalanga. Nuru atuia pa atini o tausala. Olo iai fale polu o uma na tofia. Ai maisa au fue roho lato na patausi. Mana lato na luenga fai pea. Au wa Samoa malanga la uma. Ao le so. E fa atini la bebe uma ia tua. Malona pa ia. Malona na mana. Awa o ia pule awao. Ma o ia e ona ina i saulina le nei. Ma le aso le nei. Ona o toi fa pea tu mea. Le mamanu e la bala ulia. Kosi kase runga o ao. Toi ave se pate ni ia le tua. Ni ia le tua. Pa manuwina o Yesu Kristo. Pa fetaya na mapaia. Ua fa taunuwina fa bwemboe fa nau. Sa tau mate ete pe tua mania. Leo ua tatou. Puti ula ua tatou tepa ula. Ua tatou tamo ula. Ono le pule faso ifua le tua. Di ia le li. Ya ai matu le mai mai aso. Ole a tatou tala me faso. Ya ono le fui kuat sa paki. Lo te lo foi tele tu noa. Ya o tatou malaria. Ya ai. Ela faso tatou proclame le mai mai aso. Ya o ama pouco o ai a tele so foi a tu. Ya por le fioma foi a tu. Ayane le fio la ina sa tu bau ni sa tu kwa. Anamaria o le lua wosi ni. Le ala ta ko to sila mata to mata mata. Ya watu ni ba ai ba meka ko ana wo bos. Si o to fina ya Anamaria. Ai que le lopo la ya so la o la wos. Ya le la ta ko mai moi na le na raso. Ya o le wosi le ya le mo ngali po. Ya Sumaya Talavou. La upiona tupua, ya. La upiona, la misa la upiona sa la ulu, ya. Le wosi ya, le mai malas. Beautiful and sweet.
fiona ya Tupua ya mese solo le mai tai ya chen chama ya ila de ya la de bosque vai pai kami o ka ka poisia usia o que faz fua pega pega oia na sai esse mela faz fua pega pega oia na sai ya olha lá kakak mereka ko pesel ya ya umar pesel ya una saúde mena ia ole tina ole sungai ya la fiome ya Tupua ya poluso ya Joseph molana boli mau ya tu sai mai so fuanga ole tali ya ya Joseph mafchama ama ale o masoko mai ala ia masiba Samoa ya ale aingo ole di fai poipo ela tata bes. It's time to begin a countdown. 5, 6, 7, I just want to say hello to our friends from overseas. Some of them are from Maori. Kia ora, kena katoa. Welcome to the wedding party of Anamaria and Joseph. Biele to a nea biafu. Na tofu wa toaita Mumbai wa fangasolo katalofa ya toto sofa manmano Kristo. Adalah watu tinao sungai ya Joseph sumai itu sebut mau musim biafu. Dia la mana tua na nei tula ni manua le aso. Moni na patai le. Ile sumari. Lo fa ko ina le nei ama moi. Moni nei ba ama no fa alo tu na bai. Kata no fa tu. Au kala dia. Aina no na lua. Eu não lhe fogo a pé, ao meu mai. Mas ela só uma vina nem aço. Mori lá vai fazer a tua faia na malha ona. Mori mais só tua. O tato uma vina nem aço só mor fa. Não é só se maana. Assim não vamos talar na pupu. Ile é na vastana o
Ole wi mo maliu. Le la na fata se fine ma fana. O fata o lua uma. Ni to fa. Ya to se flewa. O tato pene ya ne yasa. Mo ma wina fo yo na ya. Wala na Talavou. Mama tana ma tause fo tana tausta. Ya wato mo ma wina ne yasa. Estama te falongo. So soani ya fi ai. Na wa fam talate eleisela to fine. Etina ya to fine fo ya. Sele o fi ai. O ia fatima ina. Ele foi mo fi na pesa to smart. Ai onoro style proletio. Ole mea le tu ai. Ele tane ron tamana ntina. Ai fatasi atu langa ba. Fai mo fie na se na mona. Tani alam. Ese le ai ma le. Ya ese ko ni ma tu ole akwatu gai. Ai mai na langa ai. E ai fare tu. E ai foi me le. Ai o ia fare tu. Na mo fai la ona o fiu ni mea. Le lei sai e fare tu so mato ai. Ona langa o ina. Na ana langa le ana tu se. Kiva. Ka tua ya ye. Ele ona. Eta kiva. No ora langa tu se file. Ile oso. Vai mama. Oi nada yo ayo tu se. Ele foi o fie. Le asa le va en la langa. Yo foi mai yo tu se. Wa le ona. Le otro tantama ya manuia. Tu ina le tu ya te yo no sta. Fa ina le tu se manuela. Una wa ya tofu. Va ina le. Patai foi. Se foi feio, suna ya la tu kupa. Patua ya kisa. Wa maliu fainami folona. Se foi feio. Oi la rua ya sa. Awa ina le wala mafanya mama tose. Mama fanya ya tose fona fanga loma. Fanya tao wala mtina na wala. Tele se watu. Tose sao mai ya wala. Ole pia sipareti pia papena. Ina kwa fulitua. Ile ma aina le pale. Pataya ya tua. Tato mwana wina. Unaonana taifa ya tua. Oya mama foi se pa amarele. Apena faso aina fafita ile langa. Ana pala se kwa mau. Atono nisi ga ona. Iyo na atata ina waya ya Anamaria satain. Ile uko mbele ona utatola na watu wale wana toshe. Pataya tua. Wa mali maisha maya au sio maisha tu mwana wina ne asa pataya mo la. Sisi yale ina ya tua. Pataya na mloa. Ya, terima kasih saya le tuan. Sungai ya Joseph ya mau nama tinggi ya kita mau wina menyaso. Ya, utapenda mailani aina chama fai poipo. Ya oleala waktu le. Baina kumua nea ya matacho nene la sabika sura kutupu. Awe tena no tele ya au matra tele fo lava ya o famu solo idu mole na la. Ai sauni mainoa ya le. Ai mo chama fai poipo ya ola tosila samone ne. Fale fa, famaloa, fale bao, la rumama. Ano ama atau otak susi masabon le. Baik.
se tatou pese vape lea le tafia oe le tafia oe ono lo tatou lei le aso fia ea o le whanau nei aena le tiap ama ea tatou pese lea ea ona sauni mai leo le tuaao te mai tai whai poipo ea molana mon mau ama ea le mon mau tinao te mai tai whai poipo ona se soo atu ai le masina Samoa ea ale a ingo le te mai tai whai poipo ea best Ya, malo lava, malo sasa. Ye ni vai ngoleso. Ya, ole vanoa tau ole nei. Ya, ole la tu inatu ile tua a ya politina ole tamai tai fai poipo. Ya, molana moli mau nei vai ngoleso. Amae al moli mau ole tina ole tamai tai fai poipo. Ya, ona sauni mai leo le siva Samoa a inga malava ole tamai tai fai poipo. I upolu nei, i Savai, i New Zealand, Australia, and all over the world. Yeah, tua ole, my tai five people, for tua Silia, yeah, so my mo lang mo le vang las. Ya e mo na o fatulo. Le angai e mamalu le ne yaso. Awa olo afifio sungai fafia ngainga ai mai sio lato faletua. Le pa ia ile au wala aulia. Ia ile ngata fo ilea o ainga na lua. Wa tato moli mawina le ne yaso. Ile o singa fia ngainga a Anamaria ma Joseph. Ai wa utula yatu. Ona e fia faia se fa matalanga. E winga fo i le mamaftanga ma sia utama. Ia ole nei teine o Anamaria o se tangata e loto maulalo o se teine o sta o Anamaria le wa tolu sfulu na tausanga o numera fo na la keke ai o te fafetai le atua
O leo te lenga o lau whamatalanga le nei tai au. Liunga lua. O lo maa loto whaafitai, masi o toa lua. O na o le tausinga, ma le pui ngā le atua i le nei tei nei titi. A wafoi, ele whapea e atoa se lua sifulu whai tu la o uina le lima o si au tama. A e whaafetai le anga le lei o le atua. Le lama wa tātou wa o mai le nei yaso. Ia wa tātou moli mawina leo si tai o Anamaria. Amene. Me lei o te whaapea atu ai. Mātua o manuia o tātou whanau o loo i le atua. O Anamaria. Sa o lawa ina whaamai aina na onga i le universite. O na whaamanuia le iai o le atua. E ala i le ngaluenga o loo ngalue ai nei. I le ofisa o le soifua i le ofisa o whaamasinonga. Le o loo ngalue ai nei ia Anamaria. I le mafutanga asia utama ma Joseph. Ia o te leiloa po ua ia se aso po ua ia se po ua moi ese ai ana mai o au tafa. O te leiloa po ia se aso waru ese atu ai Anamaria mai o au tafa. Te loa le moli mawina le ali i le o Joseph. Le ana te moli mawina i le aso nei. E moli e ia le loto whaafitai le atua. Ai mai se foi fia whaleo ina sau whaafitai ona o nisi ona a inga sa anga le lei le neita mai titi. Le sunga ia tuala mama wala. Te le foi lola sao le neita mai titi. Le fionga ia pate le spa. Ia le ngata foi leo nisi ona a inga i whale ula. O na ainga fo i vai lopa lauli. Sa anga le leile neita mai titi. Tongi ina o na pili fa a onga. Ia lava o mai le nei po yaso. O lo moli mawina le anga le leio le atua. Fa mawina fo i sau whaafitai. Na yo matou a inga o malanga mamau mai. I usoma tuangane. O nisi fo i o whanau. E ui ele taungatau pasese. Ia lea lava ua moli mawina le nei aso. Loutou alolofa. Ia ma loutou support fo i le aso fia o Anamaria ma Joseph. Me le momoli ai le anganga whaafitai le nei fo i tai ao. I le au wala au lia. Mai tātou uma o lo whapenana. Iai whaatasi le nei aso na liunga lua. Le au tātou moli mawina ai. Le aso fia o Anamaria ma Joseph. Ia nga le leile atua. Anamaria ma Joseph. Whaavae le lua ainga ia Yesu. A whaavae le lua ainga ia Yesu ma lua lolofa ia Yesu. E whamanuia le atua ia o lua. Moni a leo pua le atua. O alo whitalai le salamo le na e torus furma le fitu. Ia e fia lava oe ia Jehova. O na whaia lava le e ia. O mea uma e manao ia ilo loto. A lea walua moli mawina le nei aso. E wha maoni o le atua. Ila lua maftang. Ia e vi ia i lava le atua. Ia e o se whamatalanga lea. Le nei vaenga le aso. Ma le loto whaafetai. Na yo matou a inga malava o loo. Malanga mai atunu mamao e le ngata o a inga o Anamaria, ia e mese foi o a inga o Joseph, le awa tātou moli mawina le ne yaso, le anga le leo le atua i mea malava. Ia ta apele file alima, tu wama le fua, anga le le atua, sausawina i tātou le mana o lona toto. Ia e maise o le tātou whasau ni atu, i lona aso sapa ia tai au, pa ia male anganga whaaftai, ia le atua, so i fua. Ja, via leli. Alo whaftai i le tuao le
tamai tai fai poipo ia mole mau tango fie i le vai ngole aso ia lela anga i mai ia aingo tamai tai fai poipo ia i polu nei savai o tunu e mamao New Zealand Australia ia fia lava e te au mawai ia o le siva Samoa nei ala o le tamai tai fai poipo malona ainga ia sawia Dah jauh kalau tak berdua. Ya, kata dia lain malos. Ya, boleh saya juga nak tahu. Iya. Oleh lah, di rumah Yama. Tama macam ni lagi pun ni tama lewat biasa. Percaya cuy, aing ol cemai cai fai poipo, ya mau jauh sau nuanga maca nongo fie, ya ini nih mah ngol aso, oleh lawalunga oleh mea uma, ia lava na oleh tua evi ia, oleh au ngafoi nama fa moy moy oleh aso, na oleh tua lava ia vi ia mea uma, ya, lela, ono le li fai poipo. E whainga ruenga i le se tasi o official malo, official lo yasili i a pole a Tony Cheno. Ea, o lea laua iai le tātou o mai le vaenga leo le por kalame le lea fiafi. O le siva Samoa le nei, ea, po le saanga va Samoa le nei, ea a le matanga ruenga, a le sunga i le ali i whai poipo, le sunga ia Joseph, ea, po le afionga ia Tupua, le official lo yasili ia o le siva Samoa le nei.
leo basida loa. Let's all sala samoa. Let's all sala samoa. Na susai mai. Oli oli malile. Togi hamai. Maamale ene ya seto alebai. Sa ana ia vai o vai ba. Ete ono me ai. Matala si let's all sala. Leo fia leo basida loa. Let's all sala samoa. Ole la lei, oh sepa. Ole maulu samoa lena, atata atai ababaitanga. Le fati ola pisefia fia, siva tene mana ya sia usiva. Etio ole tupu na mama asolomona. Hey, hey, oh, ya, saya bersepat pace, percaya ya, lem cangal wenga, ale sungai leli fai poipo, ya mulan tu sasangal nen fiafi, aja nu umai luar male. Ya, lela capena mai lesia tato, vai ngalol tato programe. Ole siva lea ale laina ale ali fai poipo. Ea awa ready lo tatou le wo sili mana wa me mai awa seki lo ka ko ea ole tou fa fie fianga nei pule o ko po lunga i o ea a ole tou ai te manei a mai alea ea ona so mai lola ia male siva sa moa ia ale matanga luenga ale tamaita ia tele taima ia po o salu ia po le fionga vo ia samalaulu ia pe amae ale siva lea awo sili ma me mai ale tamfai poipo on sauni mai le tua o le siva samoa ia ale matanga luenga ale tamaita fai poipo ia Anamaria ma Joseph anga ia tui lua foala ia ale la fa fia tu ia o sili ya mau me mai sunga Joseph ia ele ngata mo o lua ia me se fulta to vala aulia nei vai ngalaso Thank you.
Lamuna ufikia ifa au sosonga Fufulani losa Kala kala una faufaunga E mala mala mai Ala uma mole savalina O ala manifai na tape Taya po I oele matangi Maua alo fa atua tua Alue malefa amaoni Hawe tamasa mo Maria tato Amo fa atasilo tapau pao Ole folo wele faya to atasi Ole atua la vale tau tai Alola ia yo faiva to fili male tau tuaina Soleno for iluma Sauni mai taule taua Taua fa ale ma fau fau Le tino ma le fa ale anganga Oe o se usomoni Mana tua oe itaini uma Ewi inava Ivasa e feloa I italo sana Ia e mana tua Lau tu sabali male tau tala E faali ai o inga tau sa afia mata ata ata Sulu lo titi pale lo hulu ma esa asa O oe ole Samoa E te tiua I le Pasifika Aue taua Samoa Mai e tato Amo fa atasilo tapau pao Ole fola ngai le faia to atasi Aua ole atua lava le tau tai Alola ia yo faiva to fili ma le tau tuaina O aina mai kale sia aua ne I faanga Usa Tauma Samoa O mai e tato Amo fa atasilo tapau pao Ole fola ngale faia to atasi Ole atua lava le tau tai Alola ia yo faiva to fili ma le tau tuaina O aina mai kale sia aua ne I faanga loina Ya, mas vai pace fa taya ia o siri mau me mai sunga le fai poipo ya mo le ai te mama tango fie ne fiaf o le la ta pena mai ia le official le sa mai tai fai poipo ya mo la la tau siva sa mo le vai ngole fiaf a le fa tau no fa angai mai le official mo siva sa mo ya la tu na tu la vanoa ini fionga ya tanga loa ya po le fionga le fonga le vai ya e fai fo e fia fai sala tau tala salato molimau e tu sa malato maftanga e ma Anamaria I lato fale fai ngaluenga Watu pa ua le malu e Nei tu lao le fiafi Ya o falo fatum fatalo fatum tanga luenga whamasinonga Tatou le mafuta ma le fionga le restaurant no tutuangia Fio mai le putsi langolango le nei vaenga le soala pulenga Nane foi le restaurant no matai. Yo me sina la vai al tato atunu. Ai, se fai se mato muri maule. Ele mato maftanga ma, se mato wa fine ya Anamaria. Ya pola fionga ya le tele taima. Ya sao le la vale tua tina. Masalo le tele le taimio Anamaria o ngaluenga. Ma ya le valu se ya tau le lima. Ma tau te mafuta ai. E alo na winga, e tasi le si o manga o loo. Wa va ia fo le soifua ana le au. Wai le so nga fe alwai ana.
se i vanga na ua whanoi tai tai nei vaenga. Ma ia mautino fo, ia sa o le mele atuai. A le anganga whaafutai. E le misi a Joseph le tae au a uri a fiafi. Ia e o atu o le breakfast o le tae au. Ma le lunch le uri. Ia marpase se aluai ana le pas. Ia o le alofa lea lea ua mātou mol mawina nei aso. Lea ua tino i matangi le wha moe o Joseph. Ia ono le tūlanga o la mawhutanga. Joseph o ana e ote. O se tangata e ote tono le mātou vaenga. E ui au ana e lai titi e le mātou sauwhainga. O tau sisira mai lau lea numa leono. O tangata pito i mātua i tanga lunga whamasinonga. E tono le vaenga le soala pulenga. O na ote le a fine le ia mātou ngaruenga. E pe ia o ia e matua i tangata uma ia e lātou te mafuta. Ia e tua i le avanoa. Tua i le avanoa. O le leila oke a sasi Joseph o kengia. Kengia pe a whale tonu. Ia Anamaria. Ia lewa e ofi mai sauwha inga le iei inga ma. Ainu u. Ia toi ala o sale au mua lea le itari lea tua e mose tō lua. Ia na ma poporo leo tātou mawhutanga le ofisa. Ia masi o uso leo upu mai sa lawhai. Ia lea lava lo mātou ana pongi. Ia vawe na whaisi tō lua ma wharawe lawe ia mātou. Ia na ua whionga tonga talima, punsi lango sa whainga e sure stara. Ia le tātou siva sa moa le nei e whaatini e fwoi mura. Na wawale vale alofa mo su tātou wa fine. Ia Anamaria, telem taima, a whio mai o le a e sa sa. Ai o le a iuli tātou tanga ruenga ma le tātou vaenga. Manui alo wha moi. Toi pat mai le alo valaulia ia mo sa anga manchang ofie ia alim changa luenga foi o longa lue ia mai tai pa poipo mo le antu le fa tai tele ma lo foi don sai atu sunga fa fenga ia mesele mamalu le valaulia ne nei pa ngale fiaf le la ta mai le se ta to pesele ia ta pena mai ia le laina le mai tai fa poipo
ia e umaro le peselea so olo mal tu siva nei vai ngalaso ia mtatu fa solo tu isi vai ngo tol tatu por kalambe Tatu Puloa, Tamalo voy a sacar y tengo la bahía.
Ya, ngalo laman sasaan na mga ngadaso. Ya, ole abanone na atu ya ile lain al chamai chai fai poipo ya usili mau memai ole chou ai chema le ngai mai lo.
Ya, cara seperti saya ya wasili mau mal cuma cai fai boipo ya molan so ai tema macam ofil ne ya olela acha o achule baengal acha por kalame ole acha anga ia cui i ori keke ya le sunga le ri fai boipo mal cuma cai fai boipo ya anga ia tuloi o lela a fai le lua o le lua ainga mua le mele chau le first feet ole a fanga ia cuma cai fai boipo le ri fai boipo ia o le ri fai boipo fo cuma cai fai boipo ngai tu o fa mole ya ai po na wa ina le polo fa nga fa mole ya a ole i pa pena ko na o tula por que ya e a na sila fiel chacho wala ulia le au fa inga o fa nga fale o keke a le a foi le a fuanga ua lai ona fai e fonga fale e tolu se fulu ia fonga fale o keke o numera foi ia o tausanga o tamai tai fai poipo anga o musu ai fa fera o tama fai poipo ai fa mai le tala Joseph ia ono la ua watas o lona lofa ele toifo lea ua afuai ona faina o le numero tolsefulu lea laua iai lene yaso tatou mo le mauina le matagofia o keke lenei vaega le afiafi a o leʻi ea e valau atu i le suga i le faafeagaiga ea faletua ia temukisa toga kupa e te susū mai faamolemole na ona e faia o se tatalo seʻi faapaia ai le keke ia ona alu ai lea o le first feed a le urugalifou faamolemole se tatou maiki o pai se talo se fa pai ke fa mol lama la ufionga fa le tua ya po la ufionga fo ile fa fiangainga Let us pray. Dear Father, we thank you, Father, for this beautiful day, special day that we can celebrate. The day of Joseph and Anamaria, Lord. And at this particular occasion, Lord, where we will witness the cutting of the cake, Father, which is symbolic of their love for one another, and especially their love for you, Father God. We pray for your blessings to be upon the couple, and we pray also, Father, that you will bless the cake, which is symbolic, Lord, of the love that they share for one another, and especially their love for you. We ask for your blessings, Lord, in the name of Jesus. Amen. Ya, faftai lau fionga le. Fafengainga, ya polo fionga faletua, ya mo talo fa pa ia tatu keke. Ya, ai se nga fale Joseph ma Anamaria, ma ia nga fale ngai piko ikong. Ya, ona tipi leo ni fa skeke. Ya. Tasi, lua, tolu, ia. Aila io se faz keke, ia. Ona tango leo Joseph, pa pena ona. Tu ia Ana, ia pa pena foi Anamaria, ia sunga ia Joseph. Amae alvaenga lea, ia ona so'olo lea malau ngalau sunga le bosili. Ta pena mai lau sunga le bosili. Ya, mai alor vai ngare ya ona sole mala sunga ya wayai ya tu patas pasanga mai lumale le balaulia sanga mai lumale balaulia ya a ona fai tau po tolu ya ona tango le Joseph tu patas ya ya il keke ya Joseph ya fa pena foi Joseph ya ana tasi luang tolu ya mais se bate pansil sa cho balaulia le ya piapi ya ngai mai lalo ba chai ya ole mano tau nei ya le la tu na tu le sunga le wosili ya molana la uma fa cha pol nei ba en ole aso
God is good all the time. God is great every day. Yep. Lea tau tu pe fa maene tai lo loto pa ia mamal o le ne yaso ma fa moi moi o lele wa malu le itu le o e sule sunga le ofisa fa poiponga su le ofenga wenga tofia le tua e papa au pa ia au vala dia i bo ma me mai ale inga fo e te nane le fiole e pa io inga lua sa mo putupoto tulou na ia io tau sa fing tau le ale to o stu talanga le wo mai on pai fanua le fonga le aso le foi wo mai on fanga le u le batetea pa tai le lofo malenga le yo le atua ia ma fa pa ia foi ia jo maana ia po joana samoana Olivi inga fa foi le atua ia woni vi ai so tau soi fua po so wola e vi ai so fa Yesu Keriso o le afanga tonu le malama le lala tula ile nei tula e fia faisina tamai fa ngongo e pata tau le mama ftanga mo sia uso peli Joseph o te tau ola uso luas full tau sanga taluna mama wo mai male uso mai lava lai titi se yo temi nei o te longa foi le ola ula unga le la unga fa ma vai uso wa fai poipolo ia divorce ma ua wa lo tasi la ua ole maftanga ma Joseph e pina sau no ia le tina ia mal fai lo sina finga tana e tele tala a silina fa tala tu no tala le a wa te pole time Joseph was a tamititi e loto mo lalo e ia time e ita i jo ai siasa e va ai a Joseph fa ali falling ita te vai atu ai a Joseph la ata ma ya sa tau su ese lua tau sanga o tau su ele aluenga le usi a Joseph temi lao au ma ko anga lalang i tulau lungala lo e olanga loku le loku sila fie le tuo le loto Joseph ele ia batu le pesta Joseph maia you know sorry excuse me ona leo te lo o filongia le tato pala putonga la o tama fai e pinulu ia ila la unga mai papetania le ngana Samoa. My name is Brandon Solitonga Kupa. I am from the villages of many villages. 26 years old, and I am Joseph Samoana's best man. Me and Joseph have been together for a very long time. And he's got my back and I got his. But what I want to speak about today is how Joseph met Anamaria. Sa na pon sila fia le tuo sui le olanga Joseph nga malanga New Zealand to fo i mai o vai tia Joseph o sui le olanga o fia fatai tai fo iai me sa ma fai o le to fia fai o e vanga sa ma sangi ma o ai wole fia sa wai o fa longo tu lau loto pe o tinga pa pepe wole yango me le uso ya o levan ma maftanga ma Joseph au te le loina o sui a sui le tu le olanga tangata e tu ti ai umma me tu nai
ai mulmuli e Yesu. Sui do leo langa Joseph. Sao tala leo, you give God your best, God will give you his best. Have le tuan ngal wenga. God gave him the best job for Joseph. And God gave him the best wife for Joseph. You know, if I leave yes asole tamalo si tulo, e yel pitola misi. Tauna jai le match. Mafainga mai so olele. Patua toale. And I feel and I know Anamaria is the perfect match for Joseph. Yeah, alol mama ftanga maleuso fa alung watu wa suile olanga amata fina suile olanga ile ko ai et foot wa la unga yanga wenga ila unga yo fatinonga ile la unga yo upu mo mua la unga mai yo winga will fight. But Joseph was tama tele foi tale tele fie fai out for wipu so se mea o le tamitite tu le lei la o le tu nga ima vivi le usu te I latu yo ile ainga na Maria ai ese na me fai ai o va ai mo mau le langa le usu le lei o Joseph dia nei te wo umi sina fam talanga ai on mama ftanga nga mariuso ia te loa ave ele nei lao lawe fai ia mafonga tamun mod ale unga fo mole tuaile paftai teli le sule lusunga le ofisa fai poiponga tu sai o ngal wenga sa fita itunga ai e malie u pole nei Yesu alu to tasi tangata vai e to luolo malosi ole ainga foi e fa vai le tu fi le tu sa inga man bia le e molia tu foi le faftai le au vala ulia ole talia ina foi ole fa tala ula le ngari fo o matango fiele nei Yesu tala mai au haftai lava wa foi meu o fa nga ina ona to manatu lofo mai le uso alofa le tuma atutum moli atule haftai foi nai matua pa io ainga lua pena ia inga malanga ma mai fa fona fa moi ma lole tit faitama haftai le Pelengo Fana and to the bridesmaid. Yeah, my low favor. They were matango fee me uma. Joe, Anna, Otelo, Teleanga Bae, if I yet to sin for Tuanga, Wale, single, our Luana war, mingo. I all have yet to bear. O te loanga malo ko ia vai fa maoni leisi ta ua lava le tautal sa without trust, without honesty ma vai me uma yep ana fa ta ile se tautalanga Auliuli sau na I tulatu tau mawai tu amal fua tala filiali ia fa'alo lau le tua la uma na fa pena ui tau nu man uia tau nu ia inga lo tali mai ia ma pere langi ia fio inga lua ala matu talo foi ia telen man uia la inga fo ma fua into a few mai matala mai out pa ia man mat ia ola la ona so I fo ya alola ba la sunga lo sile
ia mo launga matango fie le vai ngolaso e la tata mal tato pese le ua ta pena mal tato tau maftanga ia le la fa solo tua ia fa solo foi na la fai por calame o fa mo le yaso ia ta mal tato pese ia le la le useu fa mole le la fa solo atu tato men kos le vai ngolaso ai le lenga kinge fa mole ngo ko vai se ponga fale la e tipi poi le fa mol o nga kufa le lungo lau ia a o nga ia tu tau maftanga ka ngufa kasia makeke fai ro le o le toaster tatu keke ne via ia tatu atu i vai fai o tatu proclame ia ti tei tata mal tatu pese ia tatu o se fa mol ia a nga i mai loa e fa solo ma tu tatu tau maftanga va mole. There's only you in my life, the only thing that's right. My first love, Yeah, your every breath that I take, your every step I make. I want to share all my love with you. no one else will do. You know, And your eyes, they tell me how much you care. Oh, yes, you will always be my endless love. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a lot of
I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Christmas comes but once a year. Let's get together and have a cheer. It is Christmas time, so let us have a nice time. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Malo alo sai malo le. and a Happy Bale tato wala ulia le ba ngaleso. wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Awate na Happy vau te koi le le ya ratu tato. Men koso mai ba ngaleso. Together for it's the season. Come on, little one, let's get together. It's Christmas time again. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Lord, now I wish you a Merry Christmas. You better dedicate it to you from us, Tyler. Things that are good to all mankind, and I hope that you're feeling well, fine, settle. A friend of yours is a good friend of mine. A friend of yours is a good friend of mine. We get together, Merry have a good time. Good friends just like no good wine. Greetings. This is Freddie McGregor here, wishing you a Merry Christmas and a Happy New Year. Hello, good people. This is Peter Bragg, wishing you all a Merry Christmas and a Happy New Year. Malo ava noa lama le kuroa ele o tau fia. E tua tau fia pe a o mai ko sa. A lo ava noa foloa mo sa anga wana so fia. Ya. Al fa na le mai ngalaso. Ai vai se me o lo e mo mia i do mon lau na te ai ya. Ar fai lo mai alo ao. Ya, na mai e foi la serve. O li mo ya tu lo ma na o ma le mai ngalaso.
loi falo au ka fa pele yo asule tu fai no que to lau va con mole ya alo lava le on sai ma lo foi lava pale le va en leso ya le la fai le toso tato keke ya ma fa mai ai lo el tato fa mo le va en leso ya tu na tu le sunga fa fe ngai ngai ya yuma ya fa mo le te fai le ke ngaro malie la sunga fa fe ngai ngai ya te fai le toso tato keke fa mo Pea pea na o matu lau lau fa mole lava. Sabe apa? Ya. Ai lo tango lo faskeke ya ona tu le lunga. Ya, fa taitele le tua. Matau sauni te dia faskeke no oi su amene ya tau sami no lo faskeke ya ia o lua fea lo fani no folele awale to angalele e fai fe a ma ia mawasa lua fana hip hip ya lo lava leo toi titia lava tapena mai al tatu tau mafutanga le viafi ya wa manatu le mai ngalasu wa langona foi wa bela fala paia le wala ulia
ia ale la tātou anga I mai I lispaenga le tātou porgalame ia ele fai lava tu ai lalo ia le nganga fia fa fitai a o se nganga fia fai me alofa foi pa ia na lua mai se o le ulungari fon le aso ia e moli tu ai se me alofa fa tauva ia ele fai ngata langa le tātou te mafuta masunga I fa fengainga ia e mai se ia wala aulia le nei vai ngo leso ia mal fa lava ya para watu malfa lalo la fionga tapuai pa ia rainga sa moleoi ya alo salilo mayava fio maya ya tenga fatauli maina ya leva angol tato por kalame malfa lava O te lea toe pau ina whatupe o taulefonga. Pa ia mawalunga. Pa ia sautua whawha. O lea so. Pa ia whare kalesia. Pa ia whare anganu. Pa ia whare malo. Pa ia sawo. Wa fio malala tai. Wa le aso fia. Fionga ia le tele tai ma. Ia fa before le fionga ia tupua. E tiu I le la e tasi, I le la unga palauli. Wa le fio mai o e lupo ma fia tui fascina. Pa ia la malea wa fascina pasali lo maiava. Ia maupo ia palauli o le pule. E ali upo tasi upo le aso le dei. Awa le sunga le whawhengainga. Ua whaelelea wa le whafonga o le aso. Le ei leo le talitonunga o palauri le itua le ainga. O le tatou launga le na. A o tau sa ma whainga tā sa moae. Mai lava I le tai sa ma se ia pa ia whili ma puli tau. Ta o tau wha maene o tai le lotu. E le ma whai o na wawina I se upu o palauri. Paulava o lea. O mori le whawhitai tele I le whionga le sao I lau whionga te lea. Ia le paia le toa tau whanua. Mali atoa, alo mali atoa. Ia whapefoi. Malu le whale tolu. Le itua le ainga I whaleula. La fomai le whaloalo se whai se upua. Le itua le ainga I palauli. Wa le whamoe o whaloalonga I sunga I whawhengainga. Me la le walofa wa. Wa vela le whala wa le nei aso. Ia songa I whawhengainga le au te lea le whamoe le nei aso. Na le se noa lau tau ngā luenga whita. A wā le whawhonganga le tātou mtai le rangi. Le sao mauri ma mātanga o fie, le nei aso fia. O le ulu ngāri fōu. Ia I leo le manatu alo mai o le atau mawhai atu a inga lua. Ia wā le tātou mawhitanga le nei aso. Ai maisa o lau tau ngā luenga whita. Songa I whioi o le talalelei. Songa I whawhengainga tāu langi. A wā le whapaianga ma le sauninga. O le ulu ngari fau, tai nane foi ne nei fia fianga o tātou fia ai le mauta nei. Le mātou tala lea ma le whaaloalo, alo mai. Ia, lau sunga pastor misa, e soto, alo mai, o lau tautusi le nei. Ia, wa iai marikeke, o wala sunga le taitai o sauninga, whawhitaitele mo le nei aso ma lau ngā luenga. Paulava o se mea ua mwhea ai ngalua, o wala o ngā luenga I nei aso le mga ni fau. Lau sunga pastor tuala, o lau tautusi le nei o le a whao atu, whatasi ai ma lau keke. Tai mo lau tau ngā ruenga I nei aso. Lau a whionga pātele spa. Ia o lau keke le nei, o lau nasi le nei aso ma lau tautus.
sunga ya Reverend Sakayo Bayama Alobai la fawa tu lau keke ia balau teutos lau sunga Pastor Falele tuai futi ia Alobai ole a fawa tu lau inati o tatu keke balau teutos se fai loa ne lava le ao fa mole mole o seisi o itafatafane fa sino mai le sunga fa fengainga lau sunga Pastor Luma o lo nati le nei o keke ia malau teutosi wa tapenaina wale so sunga ya Pastor Mangele le aniani o la fa atu lau keke malau teutosi sunga ya Pastor Yang ya le fa atu lau keke malau teutosi Pastor Yang o le whaletua ia kisa tonga kupa la whao atu lau keke ma lau tutus sunga ia Pastor John Sayuli Alomai la whao atu lau keke ia ma lau tutus ia le mawhaifoi na tua le whaloalo le ainei wale fionga le rifai pule le fionga ya lo au ke le tsio ya o lau keke le nei ma lau teutosi o WhatsApp na ina fatai maso mata leo a fai le solo titi le au lo pale ma tau te tatalo o lau tau te talo e fa lava aile se vai o le nei a inga ya so pau se meu ma fai ya fa ftai tele o le ato tu inatu ina tatu MC o le aso le sunga le fai au mol fa mai ina o tatu por kalam ya pastai tapuai ya pola sunga le fai la uma fa maon ya le kalesia me ya ia le ya ola fa wau ia le o la ke le me alfunga fa le yo o tatu keke ya amol mole po ya fa marulu atu ile laulau tamsale ile tulea ya ona wa paua tu fo ya ma tofa mole ya teilole la área faina ai le si fonga fale na fa mole keke ya te ai fo le sunga fa fenga ya samia yo sua fa mole ya malau tutus ya ai le si fonga fale keke na yai ya te ai foi le mafutanga o lo mafuta ia Anamaria i faleula sa group ya i foi les fonga fale keke fa mole les fonga fale le kalesia le sunga le rifa e poipo le sunga ya jo ya te foi les fonga fale mo le kalesia sunga jo fa mole fa iloi falo au ya fai ta foi olena a fio mai matala mai au ya ole ofisa ya pol mtanga luenga fai ngaluenga ile sunga ya Joseph te ales fonga fale ya mola fai ngaluenga sunga le fai poipo amol mole fai loi fo ato au le ofisa loi sili ya mai les fonga fale na ile official le tamai tai fai poipo le official fam snonga ya le vai na tonu le fenga ruenga ai Anamaria le se fonga fale na yai ya pate mai I le fionga ya ayolupo toni le leisi wao fa mole te fai loi fale au fa mole
ia pe ave sa le lau la ia ka malo le sa kaukala kwa ngai yo ngai anta poi ya ole si ponga fale ya mai ile ainga sa le lesi wao te mai le ponga fale o keke ya mai les ponga fale o keke I ai nga salau pa fa mole ya mai les ponga fale I la fionga ya mawala I vau pera ai fa mole ya te ales ponga fale I le ainga o le ali fai poipo koe fia ponga fale ngai ai fai lo mai pe koe fia ponga fale ngai koe malu ya te mai lesi ponga fale nga I le tina matua ia selema yo lupo o le kwen mara leo tamai tai fai poipo ya ave les ponga fale ia tauloa malaki ya o kwen mara o le sunga ia cho ya lesi ponga fale o keke le sunga ia le mafa fai le aso ia ai le ainga leo le sunga ia joy solo ya ifo lesi ponga fale ia le fauseu sunga ia nonu le kamaloa la le of pai mai le lau lai kua ko le camera ya ave lesi ponga fale o keke ifo les ponga fale ia sei si malai sei fai loi fale au fa mole o sei si malai ia malo ya lesi ponga fale o keke ia Sofa's family wa wai mele ai ngo sofa fa mole ia lai tuai o fa mole lava koe fianga koe ya lesi ponga fale o keke ia fa te atu ia fa Malu's family la lo maua o le tua o le tinao jo ia o fonga fale na toe ia fa te mai ia sami ki fa mole ia sami hi ia o singa ia ana ua mole atu male tau mafutanga ia ile nei vai ngole aso ia e pule ia oe pe te tau mafai nei ia pe te anga I ma oe le fale ia lo fa solo mal tato tau mafutanga ia ile nei vai ngole fiafi